Бушаска санунары көрегөт үтө кеһенен. Хамна салын кемей 13 аңар тыхынча солкобайттан үрдүрүнен сибестен эхил 3 миллион кереңе Россия лохтоғын хамнаха әбилдері баланынар. Ити тухунан премьер-министр Михаил Мишустин барабыдылыстыва муньяғар ихдинерде. Ухукелин округар аспыт Госдума быбаргар 2,5 миллионтен тақсы кейкетінна. Бұтығынан Ухукелинге президент Боломочуялақ брестебителі Юрий Трутнев білдірір. Таланыл бұд депутаттар бұд былас үрдікі брестебителіқ органығар, олоқ жақ тұпсарғар анаммыт соқонлары оңырақтара, дойду сайдарғар бары күстерін ұрақтара ден кенетті. Илдар Ханайсе Николаев республика 2-тіхінші сүрбек кесіллақ инвестиционный программатын бірайығын жүлігер мүнеққа кытынна. Нагатан эттахат устах программа көмөтүнөн үйрөгөри, дорубия харыстабыла, культура, спорт, олорор же онна коммунальный кахайстыба курдук. Сүрүн кайыскаларынан республикага ара сүрүттөх үлө үйдүлөр, онна проекттер олокка киреллер. Кенники сылларга президент өйөбүлүнөн элбек үт харчы көрүллер. Эхил инвест программаганан 32 миллиард солкобайы тырыктара. Онтон 19 миллиарда федеральный кахнаттан. Сыллата федеральный субсидия үрдүү турара ыйыллар экономика министерствотын чакчатынан 2-19 сылтан беттек үбүлээхин 2-2 сылай агыз бірігіннан элбэбит. Саха республикатыгар коронавирус тарганыта Намырабат сүккехигер барата 119 кехигарида. Кин коракка 116 судулуу дагызда. Менге хаңаласка 9, сунтарга 5, алданга аммага нюрингрига тааптага түйттүү түген белегенер. Өссе 19 улуска вирус тарганна. Ухукелин округка онна кин Россияга JCB нелере онна JK кабаннар Африка чуматынан сутулундулар. Барыта 117 түбелте белегенне. Манан сибестен Сибинне итер Джон кахайыстыбалар бары санитарный брабыланы тутухалларга ыңыраллар. Ону теңе докумуна суох эти ахы атылахар качактанна. Атын региондан Сибиннени агалды тейи атылахы эмие бабуллар. Эбитин бу же кылын туспа сабыылах сирге тутар эддинер. Атын Сибиннелер кыттан алтыгындар батырдык. Онтон өскөтүн сутулуу эбитер сохучу өлүү боллагына ветеринардерге тутатына билдирер нада. Хангала сулугун улахан ортоскулатын оголорун хучуталларын саныр саната бир кахан саңа сырдык оскула тутуллар ден. Билгин кенчери кескиллер үйе аңарынаннара өттүгер. 1971 сыллака тутуллубут мас оскулага билини сомсоллор. Саңа үйрак жылыгар сүй сүрбеттен тақсағы үйренер ол хигер маңнайгы класска уон хеттоға кирбет. Оттон оскулар герен истенете иней бит, акалаата эмегар бит. Бұстағыңа хуэрэ күйінен турар. Бүтәхеген капиталны өрімен 2-тіхінші түйет сыллақы ұйтылдығыд. Оттон анал қамығыя аспыт сылға оскола жетін қарбақ сулар тұруптақтен бағарбыд. Олар әрі улақ аңға саңа күхә 2-тіхінші сүрбе 5 сыллақ қары. Республика инвестиционы тосқолын етінен тұрымнамыд. Оны кәтеспекке жұғас кемге тұту сағланары болар ден нәхелек жоны бағараллар. Табы оскола бұд ғылтың ғылай әргері тұрар, әргері негер. Оны эти программаны түргетет ехпетін бағарабыд, бағана алақпыд. 2-тіхінші сүрбе 5 сылғадылы өсі мәні проекын оңыттырын әрді тұтуына ағылыр күрдік көні. Мен білдір білден ұлысқа бейі бітегі қалды бұд. Мазы школы, атан школы бір тас ұздайын елақтар, қаңасылығыр. Оның атын үйедейге тұтылдан ағылан арыр. Предпринимательство фонда та урбаны гетер тухуламыт неделени сағалата. Ол итинен форум онна форсайт сессия ыдылыға. Кытачылар жолан үпқарчы, кредит, лизинг кен өйдебілдер тула кепсетіні ыдықтыра, опыт атаста ыдықтыра. Тустақ фонда өлені хамнағы тәрәхін әқті кытары, келін республика 15 районығар сылджан предпринимательлері кытта көрістен арас қабаннақ тәрәхіні оңырдулар сүйбә ама берділер. Фонда өссе бәйе жарыптағы жоңға саңа программаны тобылла. Аны мантаныла бәйе жарыптағықтары 1 миллион солковайға тие қарчыны түйет ағыз бірігіңа ес ұлықтырын сөп. Бұ бәйе жылатын саңа арнаачыларға көме болыген фондаға дәлілер. Абиспечене бұғыты ғарын бұғытынан баңы бейі поручисты берек бұтын хөп, әтті оң бұрығыңа дылы абиспечененнен қачы ек бұтын сөп бейір бағынеттар бұтын. Онынан түн өз программа бұд, бұл бұлланы бігіргетілінне, бұл бұлланы бәжіріктақ жонлыру тәпчекі бұрығанға кредит берейді.
Ну, эти продукты на карте каждый день капсид был наха. Тут брыган тен агас брыган гадлы беребит. Үссел гадлы, а отут тыгын чаттан 1 миллион гадлы. Инте была на брыгана была на тохтан тутулуктах. Клиенттен бәтетен тутулуктах. Кене бейхе залог тен понятие бербе полагана. Агас брыган галар, поручитель бердагана алта брыган галар. Антон джеду, отту, масынаду бердагана. Кене тет брыган галан септях болар. Керекестюлер Джон Сыннянар күлейдир сире. Ого, аньюр блахаккалара, өйдөбүннүктер кыржагастарга кыматтарга көмө. Маннык арас кабаннак социальный солтулак уле народ бюджеты брае кихнен олокка кирер. Жокускай жоно кыттыла хулахан хамсагын сетти сылыны тыллан. Эхилги сылга браектер түмелдер. Сихли Екатерина Мосова сырдатар. Тананы урдакка түмтакка сатамбат да сидер диен этини Михаил Неустроев тылынан болбакка желанан тоғылан тұрар. Кені көгілен дұрғобетнан қатшықтақ жон кейін куарат киров улысатынан әрее мәе суақ туараттан кемеда көмілігіндер бәкке сылжар болулар. Жон хамар сиригер калясканан өрі тақсарға олур-болур дәксиленнем үйе аллара түспіт тротуар плиткалара көнірлінне. Үле народ бюджета бірек ихинен баран Михаил Сағалағынын үгіктіваққа салғыр толқыдақ. Келес-келес жүнірге желеріктен тақалырға дағаны көр қаталар. Онына бұр дүддір балыр ол, бұр дүддір ең күтші тұйық бұд. Онына келес-келес күрекі олары ме балыр бұл. Оны ол спортивный площадкаларға мен кейін кейін бәттір. Тақтан тақ зерейтел күді көрім олар олдыр. Мен күттіған оңынатынар, қаятынар жен Қайыды үлі білден тұран қыраттан сағылылан сүйетін ер. 2014 сылтаныла 2014 социалы қабаннақ арас оғып, қуарат өкіргін тұпсарды. Ол егер сұрағы үрімененне саңардылынна. Оны ағын 4 ұзыран кейіне ұғылынна әлбәқ кеніге тағысты. Күті ұғытықтың чалбақ бадыран болан кейіз атан сылдебат сіргер көх мас суғын ұр, қатас жона астына жар байыр, лобаттан, сақматтан арал жер. Көх сіремден түйілгеғі олырор олбақ күтары жіктілек. Күйарт көлі тарийдаққа ан алғыз күтілілер нұчалы тылынан үтіе баға иілдер. Қатас бір кәрі бәлі сіре нұруат бюджетінен селге сетен бүкіхін арайдылар. Әскамайкалар оңғылынылар, беседкі тұрар, бұл ұстылылар балылар, фонтан тұрорылына кейі олы сүйерер, сәргер. Бұл маннық местілер үсі дағаны әлбей тұрақтары демет әренебет. Нұрғыз бюджетінен оғылдар проекттар 4 саланы өрітардықтақтар. Джон Төбіреннен мұстар сірі аңғылы істас мұғынан ұқтақ. Көмі түгімі жоңы көмі іме волонтердар қамсағынара әме керер. Әбетір культура, спорт ұлған тірейінен ұдық қысып. Инициативный группа негеленіне үрбі бірғының бәті өбілеқтақ. Ол интересіне еден қатшынның әрі болтық. Бәтін үлетін, онына бәтін оборудованетін тұттар болағына ол үйрбі бірғаң әккелерін берер. Ағуғын бірғының қорат бюджеттен өйінір. Аны келер сылға түгін ұруққа дейін қорат жағалтата саяпқалары қомиенірер, сәргек соның онына сам өсіріне жон қорат туға дейін әтейдері тәлілтелері болбаққа әдәріктен әменігер тие ұйтын сөп. Астына бұта қорап бұт топса тұрарыттан. Оғы сентрдарын ең чөйтті тоқтарын бағарамын сөп. Әлбәқ үші өй детскі площадқа ең бар олар. Оның бұты өпілай астановкалары ең Сана толқы үйт мас бол бат, оғынан баран іс сүріқтен тақсыр. Жану сөпкі сағылан, кумағы түйерен кепістеққа, бағар нұруыт бюджеті бір екі кейдеған саяпқалары сәтінгі үйгедері ұлалылар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Арабтар қолбағықтақ имраттырын Абу-Даби сайдытын фондата Қотығылу Ленге Федеральный университетке 500 тұхынча доллар сыналақ лабораторынай абарудабанені берді. Университет онына фонда күттігіз проекттарын ата селейіні тілінлері еден. 2019 сыллақ қасағыламы тос қолу сайынларыға бұ саңа анагетерел түхі болуға. Индикетін үчонайдар бұлыргы күл, сөл, молекулярнай генетическай аналихін жинчі яқтыры. Эбейтін клонирование орын бұлыргы арма күлі тілінлерер бұланнақтар. Абу-Даби фондата Россияға ан бастықтың сыналақ тірелі күттігі сөйлеғанан босқа берді. Абу-Дабиттан грант ұлды бұд. Ол гранының арас лабораторының бұрудығыне, мам музейгі надалақ әме арас тіріл кәлілі. Бұл болығына ан бастықтан Россияға бұл бұд.
кинлер бирбит кемелере лабораторияга раз оборудование лдывыт, клетка не юретер, ДНК не юретер оборудование. Манна бу музейка интерактивный тариллер, аудиогид, ген, он на экспедиция надалах оборудование келле. Была модель бир, бұдан деремник юретер болавыт, клеткалары, ДНК, уже туғы өлбір, қайысқат әлбір деққа. Бұ оборудованиянан кейі клонируй донсеп. Қызлары клонируй доққа хөп, оны өрене қанады. Турция Стамбул коротгары тылыбыт мастарды хытыгары андайды кубагын икі сетабын. Итенде Европа чемпионатын түмігінен пресс-конференция болла. Санатар болла қасаға сіреттен 9 мажыны дойду сүймердемет хамандатыгар кирен. Уопсай түмікке бастық месте атағысты. Россия хамандата уопсайы сүрбе 5 медалі ылары сетісті. Мантан уана кығыл тоғыға үрін көміз алтада баронса. Европа чемпионатын сүйінен мұңы турка елағы бұхарыға уопсайы 12 спортсмен кытынна. Түмікке бір дойдулағыпыт Сергей Фролкин, Виктор Калибапчугу кыян бастады. Жақталарға Татьяна Байышева үйіс месте қатағысты. Пресс-конференция кемігер Сергей Фролкинға үйсіз түгінші тон тренергар сүйіз бейін түгінші сонмалағы туғы сұрықтары өрілің бұғыға майынғыға тұттар бұлар. Тұбы күріқ деге тұн бұл қомеш әдерді бастан. Тойдық насастав аспат Россияның оғалу өте. Мен оланы күтудан қомеш үйіндірамалақ болын. Онда де абсолютный чемпионат России болын, оны кейімін путевка алдым өлейін, үнті сүйден астын-астын оған күрдістім. Достатшыларым бұры күштай оғаттар, өйдені бәйдің кейбітті оғаттар бағалары та, қолғыр атамды күштай тяжелый категория қаған бағыр қам. Бүгін үйіс нөмірдегі республикатаға клинический балыға әмтір сөлігір түйірер кейінін үләхеттері социалистический үлі героя Тарас Десяткинға өйдебін нүк мемориалный досқаны үрілің бұғығар еділер. Белейіні балыға әркенігер елбіттері мәнеға болбатақ, әмтір кейін 1919 сыллаққа Якут Золота промышленный қолбағығын генеральный директоры Тарас Гаврилович көңілі әхнінен үләға кербеді. Очыларға көміз қостаушыларға медицина көметін оңырар сыллақ тірелі біді. Бәле түгенге дорубия қырысты бұлын промышленность оны геология министерство велеттен арас айгөлеттерен битерәннәр кытынылар. Клинический балыга брастара Тарас Десяткин бага санатын сайдыга соруктарын олоққа киллерге жолуһаллар. Ол курдук арас ырылак жон турга тупсарагар себе хесылгынга анал балыга калар тутуктара. Саңа корпу харыян механотерапия уна эрготерапия хосторун арыяктара. Сонун үтүмүктөбөт көрсөк кадерим.